Johan sut Kipana Thupha bung 9 chang 1na pat chang 41 chan ana simkhom kit tau hite. Chuin ache ache le apen a pat mi mitcho khat amun, chuin aseijui hon adongun, Rabbi, hichepa apen a mitcho a pen hi ama chonse aha, ole anu le apa chonse ham atiuve. Jesun adonbut in, ama chonse ahipoi, anu le apa chonse jong ahipoi, hiche hi Pathen natoh kiphonna dinga ahibouve. Sun a hi petcha hi eisolpa na itoh dingu hive ta, koiman na atoh theilouna jan hung lhung ding hitahi. Vannoiya kaum laise a hi vannoi vah kahi ati. Hiche chu aseijin tol a achil aset lhan. Achil chun bonlhoh asemin, bonlhoh chu mitchopa mit a chun aloijin ajah ache tan. Siloam twikol a kakiphit lhah tan ati. Chuin ama achen agaphit lhan ahile, kho amun a ahung tai. Chuin aheng akom a chengse le masanga akhutdoh ji Mosa ho chun, touna khutdoh ji chu ama hi hilou ham o akitiuve. Abangin ama hi ahi atiuvin, abang kimkhat sen ama hi ahipoi, ama chutoh abange atiuvin ahi. Chuin aman, ama chu kahi nai ati. Chuin amahon ama chu adongun, achutile i atile namit hah ahitam atiuvin ahile, aman adonbut in, Jesu atipau khun bonlhoh asema kamit a aloija chen lang Siloam a gaphit lhan eitia chu kache a kagaphit lhah le kho kamu ahitai ati. Chuin amahon ama chu adongun, ama chu hoija umtam atiule aman kahepoi ati. Chuin amahon masanga mitchopa chu Pharisee ho henga apui tauvin ahi. Jesun abonlhoh asema amit a aloi ni chu cholngah ni ahi. Hijeh chun Pharisee hon jong, kho iti namu kit ham tin adongun ahile, aman ajah uva, aman bonlhoh kamit a anun, hichu kaphit lhah le kho kamu jenge ati. Hichun Pharisee ho kimkhat in, hichepa chu Pathen a kon ahipoi, ijeh inem itile cholngah ni anitpoi atiuvin, kimkhat vang chun mi chonsen hitobang thil kidang abol thei jem atiuvin, hitichun amaho lah a chun akibung khen tauve. Chuin amahon mitchopa chu adong kit leuvin, aman namit ahahsah chu nangman ama chu koi ahi natim atile, aman themgao ati. Ama mitcho ahi a kho amu kit thudol chu Juda hon khomupa nu le pa agakou masang seuvin atahsan pouvin ahi. Chuin amahon amani chu adongun, apen a pat mitcho a penga natiu nachapa lhon chu ama hi hinam atiule, tua iti kho amu ham atiuve. Anu le apa adonbut lhonin, ama hi kachapa lhon ahinai, apen a mitcho a peng ahi chu kahe lhon e, tua itia kho amu ham vang kahe lhon poi, chule koin amit ahahsah ham jong kahe lhon poi, ama dongun upa tah ahi, aman achungchang thu kisei nante ati lhon e. Juda ho ginna a anu le apan achuti sei lhon ahi. Ajeh chu koi hijongle ama Christa ahi tia seidoh chu kikhopna in a kona nondoh dinga tia Juda ho masanga dettah a kihoulhuhsa ahiuve. Hiche jeh a chu anu le apan ama upa tah ahi, ama dongun ati lhon ahi. Chuin amahon masanga mitchopa chu avei nina in akouvun, Pathen bouva achaijin, hichepa chu mi chonse ahi ti keihon kaheuve atiuvin ahi. Chuin aman adonbut in, mi chonse ahi ahilou kahepoi, masang chun kamit achon tun kho kamui, hiche bou hi kahe ati. Amahon adong kit leuvin, ama chun, i nalom i alo namit abol dam ham atiuvin ahile, aman adonbut in, ajouvin kasei tame, nangai hih un, ibola najah nom kit leu u ham, nangho jong ama seijui nahi nom u ham ati. Chuin amahon ama chu ahouseuvin, nang bou ama seijui nahi, keiho vang Mosi seijui kahi bouve. Pathen in Mosi jah a thu asei chu kaheuvin, hichepa vang hi koi ham, kon ahi kahepouve, atiuvin ahi. Amapa chun adonbut in ajah uva, hichu datmo aume, kamit hahsah tah a, ahivanga hoilam kon ahi nahet lou u chu, Pathen in michonse ho thu angai jipoi, Pathen ngaisah le alunggot lama chonpa thu bou angai je ti iheuve. Koi ham khat in apen a mitcho a penga amit ahahsah e ti vannoi leiset umtil a pat akija kha hih hel e, ama Pathen a kon hilou hile imacha abol thei lou hel ding ahi ati. Amahon adonbut un ajah a, nang napum changa chonsetna penga keiho neihil um atiuvin anodoh tauve. Amahon ama chu anodoh tauve ti thu Jesun ajan, chuin ama chu amun ajah a, nangman Mihem Chapa chu natahsan em ati. Aman adonbut in, Pakai, ama chu koi ham katahsan ding chu, ati. Jesun ajah a, Nangman ama namu tai, chule najah a thuseija hi ama chu ahi, ati. Chutah in, Pakai, katahsan e, atin ama chu chibai aboh tan ahi. Chuin Jesun, Kho mulou hon kho amu uva, chule kho mu ho amitchotna ding uva thu leto a vannoija hi hunga kahi, ati. Chule ajaovin avel a um Pharisee hon ajah a, Keiho jong mitcho kahiuvem, atiuve. Jesun ajah uva, Mitcho hileu chun nachonsetnau umlou ding ahin, tuvangin kho kamui nati jeh u chun nachonsetnau um ahitai, ati.